Makita ka dito paset ti Bartelo Street, Zone 2, Bangen Abra, dagiti nababaawaya ti kuryente, ken kable dagiti telecommunications companies. Iti poste, aring na ni Spaghetti Wars, gapo ka diti nagsasanggala awaya. Malaksing aysor, narisgupay dagitoy. May pangato, mabaliwan ko madaytoy anong tayo ti nanaga na dayto yun poste. Tapno may ngato am amin ti makadisgrasya gamin sir. Ta mulay di ada dumalan nga nadakkel nga lugan at dati naikwat tani nag-spark. So nga rod sir, hindi ko nagtartaray kami sir. Ito'y unog, tabaka ko namin mapuksak. Tawag mi ti abreko. Sinimpada mo sir. Ito na palalawas. Gapoy na pa nakasabgot ti waya ti kuryente ti mapapati nagtuunan ti uram iti mga isa delivery truck. Malaksi di Bartelo Street. Kastoy pa di sitwasyon kaditi sumagmonok ang runa na kalsada iti Bangged. Dagiti may reklamo awaya. Indatag ti Bureau of Fire Protection iti taribnong ti munisipyo. Yun kasi yung problema natin sir, dagiti low-lying wires na hindi pa lang nga na-request tayo nga masolusyonan ko mati abreko jay low-lying wires tapno safe but lang dagiti motorista tayo. Yeah? Kasi as years dumaktakkel kami jay dagiti linya ti kwa ti kuryente tayo kat sumabay mo dagiti PLD ti Smart Globe. So nga bumaba dagiti wires maguyod mo jay poste iso nga aglow lie dagiti wires tayo iso nga sumat lang ti problema tayo nga jay party bombero no jay truck may dakkel met lang obstruction na jay kinyami para kinyami. Ang babaen ti panagtinolong ti munisipyo ken ti Bureau of Fire Protection ken ti Breco tamingan mi babaen ti formal asurat tamingan mi ti panakasikaso dagitoy low-lying service drops maki tarip nung kami ti management ti Abreco tapnon ma-addressan nitoy. Aminado ti Abra Electric Cooperative when Abreco adder iti nababa service drop da ako mamang kaditi residential ken commercial area. Tilang concern kami sa kayo ti service drops, mapanin ti balbalay. Ket no awan ti service pool nga nakapatader kami jay, iso ti paggapuan na makagapo no apeng ado ti connections. Siyempre glad ti ili ti Bangged sir. Ado ti household to yun, giti member consumer owners. Tatanti pinamay sir, initial nga mandate dito yung Abreco. Nga to mi giti primary lines mi, giti backbones. Tanog simpal giti ti baba. Tatan tilang nagka-problema mi sir giti kado ti cable wires. PLDT, Converge. Isip aglalaw kami ni sir diyan ikabit da min sir. Adda mo almin policy mo lang ako sir nga. Mabayad lang ikabit. Ngem gapo ta di kinado ti subscriber da sir. Adu mo na sanda mo masimpang na siya. So agkaron ti pansit-pansit nga kuno dan tapos iso pa ti bisa nga cost pinag-trouble ti linyami sa ta sumagid da yun ti linyami sir. Awan ba set yung standard ti kangato da ti waya? Ala sir, iti na sir da standard iti linyami. Ngem kanya da sir awan. Basta yung kabit-ratan, siyempre gapo ta nababalang mamigaysan. So kada di po nagka-problema na. Iti kalabes, adda nagiti nyuswat da operasyon baklas, ngem kasapulan da itati kooperasyon nagiti telcos. So anyat mabaling aramidan yung anto nga ta sir? Kit na mabaling ko mamita bisitahin ni kiti ko sir, kiti linlinyada. Talaga naglaramin ti ko sir, di poste ta Breco. Inot met ti panangaksyon da kaditi agir-ira ka kayo poste di kuryente. Madama ti panagsukat da kadagitoy, ken wagas pa panagsagana da, iti posible mapasaran bagyo, iti masangwanan. Archie Lorenzo, Balitang, Solidort.